Ji xwe çar perde perçe Kurdistanê we û ji we re malûm e çi dirûmê dane di çi eziyetê dane. Ev ya ji kalê me de dewam kirî de înşala peyler peyê em ê vê biqede. Yani Kurdê digiş özgür bibin, Kurdê giş bigên heqê xwe. Welê Abdullah Öcalan zaten ji riya royîn da xwe feda kirî. Tavî em jî azadiya wî dixwazin me em nexaylin were mala xwe nav me de bi nav gelê Kurd de bi ya xwe ser mücadele. Em zaten giş dixwazin tiştek em nexwazin nine. Bê wî ji xwe nabe. Anî bê wî jiyan nabe. Bê wî azadî nabe. Anî azadiya wî çi qasa azadî ew çê bibe jî çi qasa Ji Kurda re yanî ozgurlukî çê bibe jî ew tune be nuqsanîkî heye yanî kêmanîkî heye. Wala pir xemgîn im ez her roj li ber digirîm. Ji ber tê kuştin zarokên me ne Kurd in ew jok me ne. Her her heyê ber em wer ber televizyona Kurd in em sêr dikin. Ez dixwazim bariş çê bibe ez artıq naxwazim vê xwîna birjî. Ê vê girtîgehê hepsa bên berdan. Îşte em ozgur bibin her türlî şey yanî em ne ozgur in îşte. Ez naxwazim xwîn birjin em jî yanî ne dayika şehîd em ema ji xwe dixim şûna wan. Naxwazin zimanê me çêbî ji ber wî hayî wer li me dikin. E tabî ki em dixwazin. Ma ew jî ji bo me ketiye wir. Ji bo gelê Kurd ketiye wir Abdullah Ocalan. Rêberê me ji bo me ketiye wir yanî. Ji bo kê ketiyê? Dixwazin azad bin wir berdan. Kim olursa olsun eğer bir ülke barıştan söz ediyorsa sonra kalıp da bizim Rojava'daki kardeşlerimizi vurmaya Vurmaya çalışıyorsa buna kardeşlik denmez. Buna basbayağı düşmanlık denir. Bu düşmanlığı yapan da bellidir. AKP, AKP'nin ta kendisidir. İşçilere destek veriyor. İşçilere destek verdiği için de bizim artık Kürtler artık ona oy vermez. Ona oy vereceğini hiç sanmıyorum. Onun için AKP bu iki yüzlülüğü bıraksın. Kardeş dediği Kürtlere bir olsun. Hiç kimse Kürtler Türk bir, bir oldu mu hiçbir, hiçbir güç Kürtleri, Türkleri bir dururamaz. Yok bir olmadı mı? Ayrılırlar mı? Artık iş işten geçer. Mesela Abdullah Öcalan içeride kalıp da kimse bana Kürt Türk kardeşlikten bahsedemez. Bahsettiği zaman ben bu işten şüphe duyarım. Nasıl bir şüphe duyarım? Benim önder de, dedim Apo içeride. Ben nasıl kalıp da böyle bir şeye inanan, böyle bir şey Türklere karışacağım. Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan özgür olmadığı sürece hiçbir insan özgür ve, özgür ve hür değildir. Olamaz da. Yaşasın Kürtlerin birliği, yaşasın Kürtlerin özgürlüğü. Qehriye wallah zav üzülmüş biya ama zehf de daaz kenî derê îşallah Rabbim duan me qebûl ku ay savaş vindarn a milet uja perîşan biya Allah yardım biku yên rê zî îşallah ma zehf üzülmüş bên. Xwe kê xwe rehet nîya yên uja savaş di ma yê te rehet nî. Yanî ma savaş nîwazê ma von ma xwe we birêyo no bî ma xwe têhet vindî. Yên zî bêr memleket ma, ma yên rê heyran qurban, ma şirê uja we yên zî an qeyde bik ma. Wallay ez qayila wa bariş bikê, wa sawaş çin bo, ez qayila wa tim ona şênayî bo heme ca. Yanî ez pîlan ma ra ay ki gücün yetmiş keno destin yetişmiş benî wa yardım bikê. Û ma qayil ê mesela Abdullah Öcalan zî mesela tevera miletê ma esta wa pîr azad bê wa pîr bêr kê xwe wa pîr xwe bariş bikê mesela wa may xwe pî xwe üzülmüş nêkê üzülmüş benê çim daya reya û pîr vêş tever wa bariş spa vêş. Wala me diye nediye ser me kurmancan şerê mezin û zulm çêbûye. De bin vî zulmê Me diye nede em koletî dimijin. Ber xwe daye, heya îro daye. Înşallah jî dê bidin. Wala xeberkî me kurman re dibê bê serok jiyan nabe. Heya ew azad nebe başka îlla serok. Ez we tiştkî bêjim. Ê ji pek kene bi kî zane kurd e. Biz de barışın olmasını istiyoruz. Kim savaşı, çocukların ölmesini ister, kadınların bu çaresizliğini ister? Hiç kimse istemez. Herkes savaşın bitmesini ister zaten. Kimse, hiç kimse bu savaşı, bu isyanı istemez. Valla canım zaten Kürtlerin hakkını zaten vermesi lazım ki barışın olması lazım. Kürtlerin hakkını vermedikçe sürece zaten barışın olmayacağını hepimiz biliyoruz. Abdullah Öcalan'ın da çıkılmasını isteriz. Yani o çıkmadan barışın olacağını, bu savaşın biteceğini hiçbir zaman sanmıyorum. Em tev yek bûna. Îro em ê bigihîştine muradayê xwe. Abdullah Öcalan îro were berdan baş e. Yanî em dixwazin derê derva. Teb oyna dikin ka çima bernadin? Sizde ew ê adim bavêtine axa me adim yanî ew ew ka xwe divê pî bavên balî me de em ê werin balî we de. Ê ka me çend heb pî avêt ka we hebkî pî neavêt. Pêşî bira van mehkûmê me berdin. Ev ê hondir de teva berdin. Gerçekten samîmî bin se bira wan berdin. İcraatê wan tune. Ez dixwazin cezaevî giştik gune ne. Giş boş tê de ne. Wî dest dayî ser gişa gune ne. Bira derkeve ber ciya wan bigirî ê tê de dimirin. Ê dixwazin me Kurda qir bikin. Ê lê îcar em dikarin Kurd îro serbilind in. Kurd goşlî ne. Sürekli em kanin ji xwe re tedî îro em bimeşin. Em dixwazin özgürlük çêbibe, barış çêbibe. Yanî em vê havê gelekî dixwazin.